Чӑваш наци музейӗнче йӗппе ӳкернӗ эрешсем курав уҫӑлчӗ. Унта XIX-20-мӗш ӗмӗрсенче тӗрлесе ӑсталанӑ ҫи-пуҫпа тата ҫав тапхӑрти япаласемпе паллашма май пур. Экспоначӗсене вара Питӗр хулинчи Раҫҫей этнографи музейӗн фондӗнчен илсе килнӗ. Куравӑн тӗп тӗллевӗ – илемлӗ тумтирсемпе кулленхи пурнӑҫ япалисем урлӑ ҫынсене тӗрлӗ халӑхӑн историйӗпе паллаштарасси. Пурӗ пӗрле кунта 40 халӑхӑн ҫи-пуҫӗпе киленме пулӗ. Куравра пуҫа тӑхӑнмалли хатӗрсем, арҫын тата хӗрарӑм кӗписем, атӑ-пушмак, тӗрлӗ капӑрлӑхсем. Вырӑс, чӑваш, тутар е ытти халӑхпа ҫыхӑннӑ япала кашни хӑйӗн илемлӗ эрешӗпе курма килекене тыткӑнлать. Тӗрлӗ наци ҫи-пуҫӗ хӑйне евӗр улшӑнса тӑрать пулсан та вӗсене пӗр пӗрлештерсе тӑракан япала пур. Ку вӑл вӗсене эрешлесе ӑсталакансен пултарулӑхӗ. Тӗрлесе ӳкерес ӗҫ пӗрре те ҫӑмӑл мар. Пӗр кӗпене хатӗрлеме ӑстан уйӑхӗ-уйӑхӗпе ӗҫлеме тивнӗ. Йӑласене пӑхӑннисӗр пуҫне алӑ ӑстин эрешсене тата тӗрлӗ тӗссене пӗр-пӗринпе пӗрлештерме те пӗлмелле. Кураври япаласемпе авӑн уйӑхӗн 30-мӗшчен килленме май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Рифат Фаткуллин, Александр Петров.